رقت عيناي شوقا Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi khalaqana bi ahsani taqwim wa hadana ila siratihil mustaqim wa ila dinihil qadim. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dul amin. Usalli wa sallimu ala khairi khalqillahi fil awwalina wal akhirin Muhammad ibni Abdillah ad-da'i ila sabilil muhtadin wa ala alihi wa ashabihi alladzina jahadu anfusahum liyadkhulu fi zumratil muflihin. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa kaifa idza asabathum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsana wa taufiqa. Rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi ayyahdurun. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sadaqallahul azim. Hadirin jamaah rahimakumullah, puji serta syukur marilah pada kesempatan yang berbahagia ini kita sampaikan pada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah bi qudratihi wa bi iradatihi, dengan kudrah dan iradah Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah para jamaah sekalian, pada malam hari ini kita kembali diberikan kenikmatan yang sangat besar sekali. Nikmat kita pada malam hari ini kembali dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam makom atau dalam tempat yang insya Allah ini adalah merupakan tempat yang sangat mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala. Ciri orang yang akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, orang tersebut senantiasa suka menempatkan dirinya dalam tempat yang mulia dalam pandangan Allah seperti ini. Ciri orang yang akan mendapatkan kehinaan dari Allah Subhanahu wa taala, dia dirinya tidak mau menempatkan dirinya dalam tempat yang mulia seperti ini. Ciri eta jalma bakal dihinakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Makanya alhamdulillah kita orang-orang yang sampai saat ini, sampai detik ini ringan kita menempatkan diri kita dalam tempat yang mulia seperti ini. Makanya insya Allah kita akan termasuk orang-orang yang akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin jamaah rahimakumullah, kita lanjutkan pembahasan tafsir Quran surah An-Nisa. Alhamdulillah pada malam hari ini kita telah sampai pada ayat yang ke-62. Quran surah An-Nisa ayat 62. Fa kaifa idza asabathum musibah. Quran surah An-Nisa ayat 62. Sebagaimana biasa, sebelum kita membahas tafsir ayat ini, kita terjemahkan per kata supaya kita lebih akrab dengan bahasa Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Fa kaifa, maka bagaimana. Kaifa, seringkan kita kaifa haluk, bagaimana keadaanmu. Kaifa, bagaimana. Fa kaifa, maka bagaimana. Idza asobathum, idza apabila asobat menimpa hum kepada mereka, hijikeun
idza asobathum apabila menimpa kepada mereka musibatun musibah. Jadi musibah teh bahasa Arab ya, tapi sudah menjadi bahasa Indonesia. Bima qaddamat, bima disebabkan apa-apa, qaddamat yang telah diperbuat, aidihim oleh tangan mereka, oleh diri mereka. Summa ja'uka, summa kemudian ja'u mereka datang ka kepadamu. Dijikeun summa ja'uka kemudian mereka datang kepadamu. Yahlifuna mereka bersumpah, billahi demi Allah. Jadi sumpah teh ya, huruf sumpah teh ada 3, wau ba ta. Wallahi, billahi, tallahi, artinya demi Allah. Billahi demi Allah, in aradna tidaklah kami bermaksud atau tidaklah kami menghendaki illa ihsanan kecuali kebaikan. Aduh, alhamdulillah, barakallah. 2 bedanya hiji ima 2 sirik, mandi mana ngomong, kita mah caricing. Ya, payurannya, dia mana ngomong otak 2 teh, kita caricing. Illa ihsanan kecuali ya, kebaikan, wa taufiqan dan perdamaian, ai as-sulha perdamaian. Jadi maksud atau taufiqan di sini perdamaian. Ulaika mereka itu alladzina orang-orang yang ya'lamullahu Allah mengetahui ma fi qulubihim ma apa-apa fi qulubihim yang ada di dalam hati mereka. Fa'arid, fa maka a'rid berpalinglah kamu. Fa'arid maka berpalinglah kamu anhum dari mereka. Wa'idhum dan berilah mereka nasihat atau berilah mereka pelajaran. Wakul dan ucapkanlah lahum kepada mereka fi anfusihim yang di dalam jiwa mereka qaulam baligho perkataan yang membekas. Jadi jika maki wakul lahum dan katakanlah kepada mereka fi anfusihim qaulam baligho perkataan yang membekas ke dalam jiwa mereka. Gitu mendihjikan mah. Wama arsalna dan tidaklah kami mengutus mir rasulin dari seorang rasul illa liyuta'a illa kecuali li untuk yuta'a ditaati, illa liyuta'a kecuali untuk ditaati biidnillahi dengan izin Allah. Walau annahum dan kalaulah sesungguhnya mereka iddolamu ketika mereka berbuat dolim angfusahum kepada diri mereka, ja'uka mereka datang kepadamu, fastagfarullaha maka kemudian mereka beristighfar kepada Allah, memohon ampun kepada Allah, wastagfaro dan memohonkan ampun lahum bagi mereka ar-rasulu rasul, lawajadullaha pasti mereka akan mendapatkan Allah
tawwaban, maha menerima taubat, rahiman, lagi maha penyayang, rahiman, lagi maha penyayang. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin jamaah rahimakumullah. Insyaallah pada malam hari ini kita akan kembali melanjutkan pembahasan tafsir Quran surah An-Nisa. Alhamdulillah para jamaah sekalian, pada malam hari ini kita telah sampai pada ayat yang ke-62. Nah, bahasan ayat yang ke-62 ini masih melanjutkan bahasan ayat yang sebelumnya, yaitu mulai ayat yang ke-60. Sebagaimana pada pertemuan terdahulu telah kita bahas bahwa mulai dari ayat yang ke-60 itu menjelaskan, masih ingat Pak, menjelaskan naon mulai ayat 60 teh? Menjelaskan tentang bagaimana sifat orang munafik. Nah, di dalam ayat yang ke-60 pada pertemuan minggu terdahulu telah kita bahas salah satu sifat orang munafik adalah alladzina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Jadi salah satu sifat orang munafik adalah annahum yaz'umuna, mereka mengaku annahum amanu bima unzila ilaika. Mereka mengaku beriman kepada Al-Quran, tetapi di samping mereka mengaku beriman kepada Al-Quran, yuriduna ayyatahakamu ila tagut, tetapi mereka masih ingin menetapkan keputusan hukumnya bukan berdasarkan Al-Quran. Ari ngaku nama iman karena Al-Quran, tapi mereka tidak mau menerapkan aturan-aturan Allah yang ada di dalam Al-Quran. Ta sifat jalma munafik tadi Pak, model gitu teh tadi. Makanya hati-hati kalau ada orang yang dia mengaku beriman tetapi tatkala mau diterapkan hukum-hukum Allah dia tidak mau, hati-hati Pak. Itu sifat orang munafik seperti itu tadi. Ya, banyak tidak orang seperti itu Pak. Oh, loba tadi Pak. Ya, yang menghalang-halangi berlakunya hukum Al-Quran teh mayoritasnya orang muslim lain. Mayoritasnya orang muslim tadi. Ya, yang itu makanya inilah sifat orang munafik seperti itu. Ya, annahum yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilaika. Mereka mengaku beriman kepada Al-Quran, yuriduna ayyatahakamu ila tagut. Tetapi mereka tatkala menetapkan hukum, mereka tidak mau menetapkan hukum berdasarkan Al-Quran, tapi berdasarkan tagut selain hukum Al-Quran. Ciri jalma munafik sifatnya model gitu, mata hati-hati. Ya, kemarin kan saya katakan, kenapa Allah menceritakan di dalam Al-Quran begitu banyaknya sifat tingkah laku orang munafik? Ini untuk menjadi bahan kehati-hatian. Lamun orang papanggih jeung jalma anu model kieu, ongkoh eta jalma ngaku iman karena Al-Quran, tapi tidak mau diterapkan hukum-hukum yang ada dalam Al-Quran, orang kudu sing hati-hati tadi Pak. Berarti imanna aya masalah dalam keimanan orang tersebut. Kalau orang betul-betul beriman, dia mengaku betul-betul iman, tatkala diajak menerapkan hukum Al-Quran, pasti dia spontanitas akan mau tadi Pak. Makanya tatkala ada orang yang dia mengaku beriman pada Al-Quran, tapi tatkala diajak menetapkan hukum berdasarkan Al-Quran dia tidak mau, hati-hati. Urang kudu sing hati-hati tah ka jalma model kieu. Nya eta mah jang kawaspadaan urang, tapi tetep pe urang nyebut munafik mah entong nya banyak. Eta mah masalah hate pan urang teu apal. Nya tangan urang kudu sing hati-hati. Nya tah itu sifat yang pertama nya kemarin telah kita jelaskan. Kemudian sifat yang keduanya pada ayat yang ke-61, wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu wa ila rasul, apabila dikatakan kepada mereka ta'alu ila ma anzalallahu wa ila rasul, marilah kita kembali kepada apa yang telah Allah turunkan, wa ila rasul, dan aturan-aturan Rasul, liyafsila bainakum fima tanaza'tum, untuk memutuskan di antara kamu sekalian terhadap apa yang kamu sekalian perselisihkan. Sok kembalikan ke Allah jeung kembalikan ke Rasul. Bagaimana sifat orang munafik Pak lamun diajak model gitu? Ra'aital munafikina yasudduna angka
sududa. Mereka akan berusaha sekeras-kerasnya menghalang-halangi orang lain supaya tidak menerapkannya aturan-aturan Allah dan aturan-aturan Rasul tadi. Berusaha sekuat tenaganya. Makanya Allah membahasakannya kan yasudduna angka sududa. Dikuatkan kalimatnya tadi. Itu mereka akan menghalang-halangi orang lain tatkala diajak untuk melaksanakan kepada Allah yang Allah turunkan dan aturan-aturan Rasul, yasudduna angka sududa, mereka akan berusaha sekuat tenaga mereka untuk menghalang-halangi supaya tidak berlaku aturan Allah dan aturan Rasulnya. Sibuk tadi Pak. Padahal manehanana jalma iman. Padahal manehanana jalma Islam, tadi ngaku nama Islam. Tapi lamun diterapkan hukum Islam, hukum Al-Qur'an sibuk tadi. Allah, kita sering tidak Pak sekarang banyak menyaksikan orang seperti itu. Kita sering tidak menyaksikan orang yang seperti itu. Sering Pak, na TV ayeuna tingali. Ya, na TV kan sering dari orang ningali orang seperti itu yang menolak aturan-aturan Islam teh lain non muslim teh. Orang Islam teh Pak. Allahu akbarnya. Hati-hati terhadap orang yang seperti itu, hati-hati. Ini gambaran dari Allah Subhanahu wa taala. Sifat jalma munafik teh Pak. Lamun jalmi iman mah tuh, lamun bener iman mah banyak nolak tak kali terapkan hukum Al-Qur'an. Pan bener matak lamun aya jalma nolak diterapkan hukum Al-Qur'an, berarti aya masalah jeung keimanan eta jalma. Pan orang munafik teh orang yang bermasalah dalam keimanannya, dalam hatinya. Ya, nah inilahnya hadirin jamaah rahimakumullah. Makanya kemudian pada ayat yang ke-62-nya lihat ya, tatkala mereka terus-menerus melakukan kemunafikan seperti itu, maka kemudian pada ayat yang ke-62 yang barusan kita terjemahkan, Allah bertanya khususnya terhadap orang munafik seperti itu, katanya Pak, khususnya. Tapi secara umumnya dalam ayat ini Allah bertanya terhadap orang yang mereka melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi secara hitab khusus kalau kita lihat ayat, Allah bertanya terhadap orang munafik yang senantiasa mereka melakukan kemunafikan. Tapi kalau kita mau terjemahkan secara luas, dalam ayat ini pun Allah bertanya umumnya terhadap orang-orang yang mereka senantiasa melakukan kemaksiatan. Maka Allah nanya dalam ayat ini, Pak, fa kaifa idza asabatsum musibatum bima qaddamat aydihim. Allah, fa kaifa idza asabatsum musibatun, bagaimana kalau apabila musibah menimpa mereka disebabkan tingkah laku kemunafikan mereka, disebabkan tingkah laku kemaksiatan mereka. Eta mencek bahasa urang eta jalma ngalakukeun kamunafikan, eta jalma ngalakukeun kamaksiatan. Kumaha lamun eta jalma teh nya menang musibah, menang adab ti kami cik Allah, ku ayeuna eta nya maksiat. Kenapa Allah bertanya seperti ini, Pak? Kenapa Allah bertanya seperti ini terhadap orang munafik khususnya, umumnya terhadap orang yang melakukan kemaksiatan? Kenapa? Hah? Duh, jauh teuing jarakna jauh pisan ya. Itu kadengi jarakna kuna jauh ge sih. Ya, ieu mah lain jaga jarak. Ya, da ieu mah lain jaga jarak, lain dari tukang mah rapet ieu teh. Lamun jaga jarak mah celo-celoan. Ustaz jaga jarak, lain jaga jarak itu di tukang rapet menjaga jarak mah lain kitu atuh. Jauh-jauh teuing ustaz teh lain mengarendeng badeuketan. Nya jaga jarak cenah ku ustaz. Hah? Nah, jadi teu kadenge hese komunikasina ieu teh. Ya hese komunikasina jauh kieu mah. Ya di dieu tah deukeut tah. Rek jaga jaraknya celok-celok. Ieu mah jaga jarak di tukang rapet kitu lain jaga jarak tah mah atuh. Lain jaga jarak lain nu kitu. Tuh tah polisi itu. Lain jaga jarak jauh-jauh teuing ngaji teh. Halaqah Rasulullah mah parapat-rapet kanu ngajar teh. Ya mah jauh-jauh kanu ngajar teh. Parapat-rapet tah jamaah tablik siga jamaah tablik rarapat kitu tah. Ngaji teh mah jararauh. Teh ngomong pan hese teu kadenge Pak Wahid nanya naon teh. Itu kadenge nanya naon Pak Wahid teh pan jauh teh da oge. Ya, naon Pak Wahid ada. Jauh teuing teh da oge.
Di dia tah. Rek jaga jarak mah di dia we nguriling tah. Jauh-jauh teuing ngaji teh. Nya jararahau. Nah, ngaji teh jararahau hese komunikasi nya. Nah, ieu mah halaqah Rasulullah mah rapat. Nya berhubung ayeuna mah situasina kieu nya henteu jauh teuing kieu maksudna. Nya. Naon deui poho deui tadi teh. Wahid. Naon wahid tadi. Teh jadi wahid nanya lagi. Undung sih anak wahid nya. Geus jawab dah ku Abdillah nya sorangan lah jawabna nya. Nah, kenapa Allah dalam ayat ini bertanya terhadap orang munafik khususnya, umumnya terhadap orang yang melakukan kemaksiatan dengan pertanyaan seperti ini? Fa kaifa idza asobat musibatum bima qaddamat aydihim? Maka bagaimanakah apabila musibah menimpa kepada mereka disebabkan akibat apa yang telah mereka perbuat? Kenapa Allah bertanya seperti ini? Sebab pangna Allah nanyakeun model kieu teh sebab tatkala seseorang melakukan kemaksiatan tersebut kalau terus-menerus dilakukan dan apabila Allah telah memandang berlebihan, ini bisa menyebabkan turunnya azab Allah, turunnya peringatan Allah. Makanya tatkala mereka orang-orang munafik melakukan kemunafikan, Allah bertanya dalam ayat ini, fa kaifa idza asobatum musibatum bima qaddamat aydihim, cik Allah. Bagaimana apabila musibah menimpa kepada mereka bima qaddamat aydihim, disebabkan akibat apa yang telah mereka lakukan, disebabkan kemunafikan mereka, disebabkan maksiat mereka. Sebab kalau orang terus-menerus melakukan maksiat, suatu saat kalau Allah memandang telah berlebihan, Allah bakal nurunkeun musibah Allah bakal nurunkeun peringatanana, bahkan Allah bakal nurunkeun azabna teh. Makanya hati-hati ya, kalau ada suatu terjadi kemaksiatan di sekitar kita, kita jangan diam. Ya, orang kudu sing andil, Pak. Matak dina agama orang diwajibkeun naon? Diwajibkeun amar ma'ruf nahi munkar. Kudu aya teh jalmi nu amar ma'ruf nahi munkar teh. Wal takum nya Ali Imran 104 kalau tidak salah. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. 104 sanes. 104 nya tuh. Wal takum hendaklah ada, wal takum minkum hendaklah ada minkum di antara kamu sekalian ummatun segolongan umat ya'muruna bil ma'rufi, yang mereka memerintahkan kepada yang ma'ruf, wa yanhauna 'anil munkar, dan mereka melarang daripada pemunkaran. Jadi kudu aya cek Allah nya segolongan umat yang memerintahkan amar ma'ruf nahi munkar, kudu aya teh. Kenapa harus ada? Sebab tatkala kita diam, tidak amar ma'ruf, tidak nahi munkar, ada terjadi kemunkaran di sekitar kita, lamun ku urang diantep wae, Pak. Lamun terus-menerus eta kemunkaran dilakukan, suatu saat Allah nurunkeun kana azabna. Suatu saat Allah nurunkeun musibah, suatu saat Allah nurunkeun peringatan. Tatkala Allah nurunkeun adab peringatan, anu beunang lain ngan saukur jalma nu ngalakukeun maksiat unggul. Urang oge anu arariman nu teu ngalakukeun maksiat bakal beunang kanu dampakna teh Pak. Ieu pentingna urang amar ma'ruf nahi munkar. Nya lamun urang ningali cicing wae, padahal urang apal nya tah lamun Allah nurunkeun adabna anu beunang lain ngan saukur diri urang lain ngan saukur anu maksiat ungkur. Urang oge anu teu ngalakukeun maksiat sarua wae beunang teh Pak. Kunaon urang beunang? Pada orang tengah lakukan maksiat, sabab orang oge sarua jeung maksiat. Orang yang mendiamkan kemaksiatan berarti orang tersebut sama dengan maksiat teh Pak. Berarti orang tengah laksanakeun karena perintah Allah. Ai tengah laksanakeun karena perintah Allah kan maksiat teh.
Matak urang ge beunang nya mata tingali Al-Anfal ayat 25 diperingatkeun ban ku Allah Subhanahu wa taala wattaqu fitnatal la tusibannal ladzina dzalamu minkum khassah wa'lamu annallaha syadidul iqab. Betul. Wattaqu dan peliharalah kamu sekalian kata Allah. Takutlah kamu sekalian fitnatan ay azaban akan azab Allah la tusibannal ladzina dzalamu minkum khassah. Kalau Allah telah menurunkan adabna la tusibannal ladzina dzalamu minkum khassah anu beunang lain ngan saukur jalma-jalma nu ngalakukeun perbuatan dolim unggul. Jalma-jalma nu teu ngalakukeun perbuatan dolim oge sarua bakal beunang tadi Pak. Allahu akbar nya. Mata kudu sing hati-hati Pak. Nya urang lamun ningali aya perbuatan dolim di sekitar kita urang ulah cicing. Nya teu abdi nya kamari ningalnya. Tinggal di YouTube itu Profesor Dr. Amin Rais ya beliau mengomentari keadaan ayeuna ya keramaian naon ayeuna teh ya pembunuhan terhadap 6 laskar itu ya banyak 6 laskar FPI itu ya banyak otak abdi ninggal tadi di YouTube Amin Rais nya menyerukan kepada seluruh ulama seluruh umat Islam nyata jangan diam ya, melihat perbuatan dolim yang seperti ini ya, saruajengnya mendiam saruajeng masuk minimal ngomong ngaromong atau minimal ya, itu seruan Amin Rais ya, seruan Amin Rais gitu ya, sebab eta tadinya ya, sebab aya dua versi banyak ya, mana anu bener ya Allah alam orangnya versi nanya dua versi Pak Iwan merenya dua versi TFPI Pak Iwannya dua versi yakin pengintannya ya diuji pengintannya pengen tarurun eta Komnas HAM rada tarurun maka aminnya Profesor Amin Rais mengusulkan dibentuk TGVF tim gabungan pencari fakta ya Allahu akbarnya kang doakeun ku urang merahnya mudah-mudahan ya anu laras-laras ikhlas memperjuangkeunnya hukum Allah memperjuangkan aturan-aturan Islam mudah-mudahan mujahid-mujahidnya dipasihan kakiatan ku Allah Subhanahu wa taala nya ya urang ulahnya ulah jadi pipilueun nya dalam urang teu apal permasalahan ulah jadi pipilueun teu puguh-puguh ngewa ka ulama mah tong ngewa Pak ya ada ulama teh pan aya memang ulama amar ma'ruf aya ulama nahi munkar kan ari ulama nahi munkar mah biasana nyaeta sok berat ujianna teh ari amar ma'ruf mah gampang moal jadi pasea teh nya urang ka masjid yuk urang thalabul ilmi hayu piruhan masjid makmurkeun masjid nya tah ngasa amar ma'ruf gitu tapi ulama nahi munkar ge kudu aya teh ulama nahi munkar ge ngan berat ulama nahi munkar mah ya berantas perjudian nya prostitusi nya minum-minuman keras nu karari itu nya berat teh pan hubungannya sebab dina pan setengah sok aya backing jadi loba anu merasa terganggu posisina teh mata kudu sing hati-hatinya berat teh nya berat nya mata aya ka ulama mah sanaos ulama nya nu kitu nu amar ma'ruf nahi munkar ge doakeun we ke urang nya mudah-mudahan nya anu memang sing ari ikhlas kitu nya ngan ayeuna Allahu akbar nya ayeuna Habib Rizik tos tahan nya tos tahan ayeuna nya mudah-mudahan doakeun ku urang anjeunna pasihan kasabaran nya mudah-mudahan ta eta nya ditu kadang sok terbawa emosi teh Pak lamun ningali berita teh ya Allahu akbar nya ayeuna katinggalna asa ngalaman gitu zaman kieu gitu ulama gitu di kampung ruangan saukur ngadangu berita-berita unggul ya kamu ya modelnya Sayyid Kutubannya antunkeunana di tihang gantungan teh ulama nya ta pengarang tafsir Fidilalil Quran ada kitab tafsirna 13 jilid di bumi Sayyid Kutub maotna pan di tihang gantungan teh nya Imam Hanafi di penjara teh ulama-ulama yang betul-betul memperjuangkan ikhlasnya dan biasanya sok hubungan jeung penjara teh Pak sebab banyak orang yang ya kalau betul-betul menyampaikan ya aturan-aturan Allah
banyak orang yang terganggu posisinya tadi Pak. Otak sok berat tadi sok berat. Lihat ulama-ulama terdahulu. Profesor Buya Hamka di penjara tuh. Di penjara teh zaman Soekarno. Nah, Profesor Buya Hamka di penjara selama 2 tahun 4 bulan tadi. Ya, sebelumnya di pembunuhan karakter heula ya, oleh 3 orang pan tokoh besar pannya Profesor Soekarno, ya, Muhammad Jamin, Pramudia Anantatur. Ya, Pak Pramudia Anantatur kan gaduh media cetak teh kan ya. Yang dibunuh karakterna tanya, tapi teu bisa da kuat karakter Hamka teh. Atak akhirnya dijebloskeun ku Soekarno tahun 64 masuk penjara selama 2 tahun 4 bulan. 2 tahun 4 bulan di penjara Hamka tadi. Ya, tapi kumahnya sampai keluargana pan karunya untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari teh Pak, menjual alat-alat rumah tangga tadi. Ya, tapi apa yang terjadi? Ya, jadi mereka ya ketiganya istilah hebatnya ulama tadi Pak. Teu aya dendam teh Hamka teh. Ya, teu aya dendam. Ya, termasuk pan Insinyur Soekarno tatkala di akhir-akhir usiana anjeunna di akhir-akhir usiana nya tas nuju teu damang parah jeung ngutus ajudanna nya ngutus ajudanna bulan Juni tahun 70 ngutus ajudanna untuk memberikan tulisan pendek dari Soekarno nya tulisanana teh nya jadi supaya minta disolatkeun dia minta maaf jeung minta disolatkeun apabila aku meninggal ya mohon untuk disolatkan dipimpin mengimami jenazahku. Tapi apa nah Soekarno nya nah Hamka dendam henteu teh ya jeung ajudana berangkatnya nyolatkeun Allahu Akbarnya Profesor Muhammad Jamin kitu dari Muhammad Jamin di akhir usiana nya anjeunna dia nya tatkala sakit parah ya anjeunna nya didatangan anjeunna mengutus orang terdekatna untuknya supaya memanggil Hamka. Kumaha Hamka tadi panggil padahal nya dongkap Hamka teh sampai meninggalnya mengucapkan kalimat tauhid dituntuna ku Hamka teh Pak. Nya termasuk Pramudia Anantatur. Bahkan Pramudia Anantatur mah nya miwarangnya putrana putrina ya sareng calon minantuna belajar agama ya bukan di akhir-akhir usiana marenta maaf teh Pak ketiga orang tersebut ya bahkan eta mah Hamka mah ingin mengucapkan terima kasih ke Soekarno teh Pak diasupkeun ka penjara teh beresna tafsir Al-Azhar itu tatkala Hamka nuju di penjara teh beres tafsir Al-Azhar teh udah banyak waktu kan mengarangnya abdi aya di bumi kitabnya tafsir Al-Azhar nya Profesor Buya Hamka nya itu dibereskeun anak tatkala di penjara tadi kan ulama-ulama nu ararapi nya biasana sok ngalaman kitu teh yang ulama yang tidak bisa disetir geus teu bisa kapangaruhan kuna naon gitu nya kecuali ulama-ulama nu atak dari sunatullah ya teh Pak makanya lihat tidak ada nabi, tidak ada rasul yang tidak memiliki musuh. Pasti nabi dan rasul pasti aya musuhna teh. Nya zaman Nabi Musa aya Firaun, Nabi Ibrahim aya Namrud, nya zaman Nabi Saleh aya kaum Samud. Nya setiap nabi, setiap rasul pasti memiliki musuh. Nya tidak ada seorang ulama yang waro, ulama yang afik dekat dengan penguasa yang dolim. Teu aya teh. Ulama-ulama yang afik, ulama-ulama yang waro dia akan menjauhi penguasa yang dolim kecuali ulama su nya Allah ulama su manya ulama nu teu ararapiknya nah inilah nya hadirin jamaah rahimakumullah nya urang doakeun we urang sadayana mudah-mudahan nya mereka pada ikhlas memperjuangkannya aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala lamun teh mah aya nu maot mudah-mudahan sing maot dina kayan maot syahid amin ya Allah ya rabbal alamin. Nah inilahnya kembali lagi pada ayat ini. Jadi Allah bertanya dalam ayat ini nyata fa kaifa idza asabatum musibatum bima qaddamat aydihim tatkala mereka terus-menerus melakukan kemunafikan melakukan kemaksiatan Allah bertanya dalam ayat ini fa kaifa idza asabatum musibatum bima qaddamat aydihim bagaimana apabila musibah menimpa kepada mereka
disebabkan akibat tingkah laku mereka. Mereka terus-menerus melakukan kemaksiatan. Ayak diruna ayat fau'an humul adab. Nah, ditafsirkan ke Imam Muhammad al-Asawuni gitu. Ayak diruna ayat fau'an humul adab. Apakah mereka sanggup menolak adab Allah Subhanahu wa taala tersebut? Ya, nah inilahnya. Jadi Allah bertanya, heran Pak, terhadap orang-orang yang mereka senantiasa terus-menerus melakukan kemaksiatan. Nanya Allah dalam ayat ini terhadap orang tersebut, ini bagaimana apabila terus-menerus mereka melakukan kemaksiatan? Bagaimana kalau aku, kata Allah, menurunkan musibahnya terhadap mereka? Apakah mereka sanggup menolak adabku, kata Allah? Allahu Akbarnya. Jadilahnya nyata. Jadi seolah-olah mereka orang yang melakukan maksiat itu seolah-olah mereka menantang terhadap Allah, Pak. Teh sarua jeung nantang ka Allah lamun jalmi ngalakeun maksiat teh. Kecuali kalau memang mereka merasa sanggup. Matak lamun marehna ngarasa sanggup menghadapi siksa Allah, dijawab ku Allah dina hadis kursina, yabna Adam, hai anak Adam, cek Allah, in kanat kuwatuka tamna'uka min azabi, jika kekuatanmu bisa mencegah daripada adabku, paksi kamasi tak, cek Allah, silahkan kalian maksiat sekehendak kalian. Tuh, jadi cek Allah gitu teh. Lamun anjeun geus ngarasa kuat menghadapi siksa kaula, cek Allah, paksi kamasi tak, silahkan kamu maksiat sekehendak kamu. Ditantang ku Allah sekalian tuh. Lamun ngarasa kuat. Wa illa, dan jika engkau tidak merasa kuat, parham ala nafsika doib, cek Allah, sayangilah dirimu yang lemah itu, yang tidak kuat menghadapi siksaku, qabla antal qoni, sebelum engkau bertemu dengan diriku, kata Allah. Sok sing nyaah kana awak sorangan, cek Allah. Lamun anjeun teu ngarasa kuat menghadapi siksa kaula, sok sing nyaah atuh anjeun kana awak anjeun, qabla antal qoni, samemeh anjeun papanggih jeung diri kaula, cek Allah. Ya, nah itulahnya hadirin jamaah rahimakumullah. Jadi ayat ini Allah bertanya, Allah tujukan khusus terhadap orang munafik, ya umum nama terhadap orang yang melakukan maksiat. Nangan biasana orang-orang munafik tatkala mereka dalam keadaan posisi yang kalah, ya, dalam keadaan posisi yang kalah, yang terjepit, mereka biasana sok ngilu, sok api-api ngagabung jeung Rasul harita model kitu tadi ya Pak. Mereka membuat alasan-alasan untuk menutupi, ya, tingkah lakunya yang salah. Makanya terusan ayat ini lihat, ya, setelah Allah menyebutkan terhadap mereka bagaimana dengannya apa yang mereka bisa lakukan tatkala mereka mendapatkan musibah, kata Allah. Ya, makanya kemudian, ya, biasanya orang munafik tatkala mendapatkan musibah posisina keur kalah, keur eleh manehanana, summa ja'uka, cek Allah. Kemudian mereka akan datang kepadamu wahai Muhammad, bahkan datangnya summa ja'aka haula il munafikuna, ya tafsirana, summa ja'aka, kemudian akan datang kepadamu haula il munafikuna, orang-orang munafik ini datang untuk apa? Lil iktidar, untuk mengemukakan alasan-alasanana. Kenapa mereka tidak mau melaksanakan aturan Allah? Pan di luhur ieu sifatna nya, sifat orang munafik yang dicontohkan di luhur etanya, yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilaika yuriduna ayyatahakamu ila tagut. Mereka mengaku beriman pada Al-Qur'an, tetapi tatkala ada permasalahan mereka tidak mau diputuskan berdasarkan hukum Al-Qur'an. Numatak nyata mereka tatkala dalam keadaan posisina eleh, mereka biasanya sumajauka, mereka suka datang kepadamu wahai Muhammad, ya, untuk apa? Lil iktidar, untuk mengemukakan alasan-alasan amaktarofuhu, terhadap apa-apa yang telah mereka lakukan minal auzar, dari perbuatan dosa tersebut. Bahkan mereka datang kepada Rasulullah pada waktu itu bukan hanya datang dengan kata-kata biasa, yahlifuna, mereka bersumpah, ya, menggunakan nama Allah, ya, datang ke kanjeng Nabi Muhammad. Apa yang mereka katakan? Billahi in aradna illa ihsana wa taufiqa. Nah, itu kata-kata orang munafik, ya, mengungkapkan alasan,
Kenapa mereka tidak mau melaksanakan aturan Allah, aturan Rasul? Mereka mengatakan sambil bersumpah dengan menyebut nama Allah, billahi, demi Allah, wahai Rasul, wahai Muhammad, wahai Rasulullah, in aradna, tidaklah kami bermaksud dengan tidak menggunakan hukummu illa ihsanan, kecuali kami ingin memperoleh kebaikan wa taufiqo, dan perdamaian yang sempurna. Kami tidak mendustakanmu, kami mendukungmu. Tah jalma munafik mah kitu tah teh. Lamun dina posisi eleh sok sigan heueuh tah teh. Nya banyak kan kejadian-kejadian tatkala diajak perang mah jalma munafik sok banyak alasan-alasan. Aduh ya Rasulullah, abi teu tiasa ngiring. Kumaha we alasana itu ieu. Nya tah mun diajak perang sok kitu Pak orang munafik. Tatkala mendapatkan kemenangan we nya tah buru-buru nya datang ka Rasulullah. Nya ya Rasul, kin mah ajak lu abinya nya insyaallah kin mah abi bade ngiring. Berbagai macam ada munafik model kitu teh. Matak ieu sebetulnya kalimat billahi in aradna illa ihsana wa taufiqa, ieu kalimat basa-basi unggul ieu mah Pak sebenarnya, untuk menutupi kejelekan dirinya. Da aya apa jalma sifatna model kieu teh, sifat jalma munafik model kieu teh di sekitar urang ge. Sok seueur ka abdi ge nu basa-basi model kitu teh nya. Jadi orang munafik itu Pak, mereka pinter basa-basi. Itu tujuannya untuk menutupi kejelekan yang ada dalam dirinya. Ya, Pak Ustad, tuh hajakal Pak Ustad lah rutinan teh abdi teh salaresna mah hoyong rutinan Pak Ustad teh. An hajakalna Senin sih Pak Ustad, malam Senin. Ya, malam Senin teh abdi sok persiapan damel, sok rada sibuk. Coba lamun Minggu mah libur. Pak, ku abdi dipindahkeun ka Minggu moal hadir ieu eta tetep jelema teh. Eta mah basa-basi ungkul sabenerna. Sok dipindahkeun ka Minggu moal hadir ieu eta jelema teh. Seueur basa-basi model kitu teh. Abdi kuliah subuh di bumi soknya di ditu sok unggal dinten kuliah subuh. Ustad hanjakal Pak Ustad, kuliah subuh teh subuh Pak Ustad mah. Subuh mah abdi teh sok persiapan damel. Atuh lain subuh mah lain kuliah subuh meureun nya. Mata kuliah sebut kuliah subuh ge pan subuh. Ari waktuna lain subuh mah nyalain kuliah subuh ngaranna tuh meureun. Kuliah subuhnya pasti subuh. Sok loba jalma nu basa-basi gitu teh Pak. Ya, jadi untuk menutupi kejelekan diri nate ku basa-basi pintar bahasa Batak ya, ciri jalma munafik sok loba basa-basi teh Pak, yang nutupan kagorenganana. Batak urang mah tong sok loba basa-basi, kira-kira teu bisa nya geus teh bisa ya. Jadi ja urang mah lamun jalma nu iman nya teu bisa nya da urang mah memang kagorengan misalkeun ya. Jalma munafik da rumasa manehanana aya kagorengan dina dirina. Batak sok pinter basa-basi ari jalma munafik mah. Urang mah jalma iman tong sok loba basa-basi, ngaranna ge geus goreng basa-basi. Basa-basi teh naon? Bahasa anu geus basi, bahasa anu haseum meureun basa-basi teh nya. Bahasa anu geus basi. Nya ari basi teh pan goreng teh. Urang mah jalma iman tong loba teuing basa-basi. Urang mah bahasa seger. Nya ulah basa-basi nu seger bahasa teh. Tah bahasa seger. Ya bahasa seger ya. Nya tong loba basa-basi nya. Nya Allahu Akbar nya. Nah inilah nya hadirin jamaah rahimakumullah. Nah makanya kemudian terusan ayat ini lihat, tatkala mereka basa-basi mengemukakan alasan kepada Rasulullah, bahkan mengemukakan alasannya dengan menggunakan atas nama Allah, tuh tingali jalma munafik Pak, demi untuk menutupi kejelekan yang ada dalam dirinya, mereka berani menggunakan nama Allah teh. Otak wanian jalma munafik mah. Ya wani ngagunakeun nama Allah, ikan ngagunakeun nama Allah. Billahi in aradna illa ihsana wa taufiqa. Demi Allah wahai Muhammad, kami tidak menggunakan aturan engkau itu, bukan apa-apa, bukan kami tidak percaya kepadamu. Illa ihsana wa taufiqa. Sami wae da ieu ge sami sae. Jadi kumaha we jalannya bahasa basina teh. Ieu kalimat make demi Allah tuh tingali. Sifat tingkah laku orang munafik untuk menutupi kejelekan dirinya, wani menggunakan nama Allah teh. Allahu akbar. Nu matak tingali terasan ayat 63 na. Qala Allahu taala takdziban lahum, kemudian Allah menjawabnya akan omongan orang munafik ini,
mereka berkata kepada Rasulullah mengemukakan alasan dengan sambil sumpah menggunakan nama Allah, billahi in aradna ila isana wa taufiqa, matak langsung ku Allah tadi ayat 63. Nah, ulaika mereka itu, siapa mereka itu teh? Orang-orang munafik. Ulaika mereka itu, yaitu orang-orang munafik itu, alladzina ya'lamullahu ma fi qulubihim, cik Allah. Orang-orang yang Allah mengetahui ma fi qulubihim, apa sebenarnya yang ada dalam hati mereka, cik Allah. Ya, urang apal hei jalma munafik, cik Allah, karena isi hati maneh, cik Allah. Bisa Muhammad dibohongan ku maneh, cik Allah teh. Bisa orang-orang yang beriman dibohongan, ditipu ku maraneh. Tapi kami, cik Allah, moal bisa dibohongan. Apa salah satu sifat mereka melakukan kemunafikan tujuannya naon, Pak? Mereka melakukan kemunafikan nya pura-pura ngahiji jeung jalmi iman, pura-pura ahli masjid, pura-pura ahli thalabul ilmi. Kenapa mereka melakukan kemunafikan seperti itu? Naon tujuannya? Yukhadi'una Allaha walladzina amanu. Al-Baqarah ayat 8 pan eta. Mereka melakukan kemunafikan tujuanna naon? Yukhadi'una Allaha, mereka hendak menipu terhadap Allah dengan kepura-puraan mereka. Walladzina amanu, mereka hendak menipu terhadap orang-orang yang beriman. Matak jalma munafik ngarasa meunang tah teh Pak. Mun pura-pura model kitu teh. Kurang kabohongan. Nya urang moda ka masjid teh sabenerna mah lain hayang ka masjid ieu. Kitu hate jalma munafik mah teh Pak. Urang mah teu apal banyak. Urang mah teu apal da memang hese nganyahokeun hate jelema mah. Hese bang nganyahokeun hate jelema mah. Ngan jalma munafik model kitu dina ka masjidna oge dasarna lain dasar iman jalma munafik mah. Nah, ku urang kataribu tuh. Urang mah lain hayang ngamakmurkeun masjid ieu ngilu teh. Bahkan manehna mah sok neangan celah-celah anu matak pintu betaheun jamaah teh Pak. Kumaha we neangan carana supaya ribut wae jarak jamaah teh. Kumaha we? Dicari orang jalma munafik mah teu ngeunah lamun maju loba jamaah model kieu teh. Diteangan we suasana supaya riweuh. Matak sok aya di masjid-masjid atau daerah aya masjid sok riweuh wae. Sabab aya jalma munafik teh model kitu teh Pak. Tah jalma munafik mah teu ngeunah lamun suasana misalkan makmur masjid meriah rame. Nya jalma munafik yang dicari-cari teh. Kumaha supaya nya karacau gitu tah jamaahna teh. Jalma munafik mah kitu tah Pak. Kan hese merangan jalma munafik teh hese. Dasar wajib urang pan tingkah lakuna. Matak langsung ya Allah nyata tatkala mereka dengan kemunafikannya yukhadi'una Allaha walladzina amanu, mereka hendak menipu terhadap Allah, mereka hendak menipu terhadap orang-orang yang beriman. Matak cek Allah nya ulaikal ladzina ya'lamullahu ma fi qulubihim. Ya orang-orang yang beriman urang bisa katipu ku jalma munafik, tapi Allah mah moal katipu. Ya ya'lamullahu ma fi qulubihim. Allah mengetahui apa yang ada di dalam hati mereka. Maka kemudian matak ayat Rasulullah mah beda. Rasulullah dibasian petunjuk ku Allah. Matak ayat ieu hitobna pada waktu itu langsung ditujukan ke Nabi Muhammad. Mataknya fa'arid, maka bentuknya bentuk tunggal. Fa'arid anhum, berpalinglah kamu dari mereka wahai Muhammad, kata Allah. Nyata ku Allah pan ai kanjeng Nabi Muhammad diwartosan tadi Pak. Mana jalma munafik nya takit abi hilap di ayatnya banyak. Jadi salah satu keistimewaan kanjeng Nabi Muhammad nyata kanjeng Nabi Muhammad tiasa nya ngaweningakeun ada di dalam surah Ali Imran nya ake abi hilap di nya ayat-ayatna ayat dan nya. Nah, makanya kemudian Allah dalam ayat terusan ayat ini nya fa'arid anhum, berpalinglah kamu dari mereka, wa idhum, dan berilah oleh kamu mereka pelajaran, wa kullahum, dan ucapkan kepada mereka fi anfusihim qaulan baligho, perkataan yang bisa membekas terhadap jiwa mereka. Ya, jadi gitu. Tak jalma-jalma munafik mah Pak kulantaran sieun kanyahoan kaayaan hatena. Matak jalma-jalma munafik mah lamun aya ulama, lamun aya ustad keur nerangkeun tentang bagaimana sifat tingkah laku orang munafik, geumpeureun tah Pak. Tadi nerangkeun sifat tingkah orang munafiknya. Ini jalma munafik mah geumpeureun ya teh.
tatkala abi nerangkeun model kieu teh cek siapa ustadnya, cek Allah nya pamit at-taubah ada kan dalam surah at-taubah abi ayatna hilap deui pamit lepat ayat 64 coba ayat 64 eta sanes at-taubah yahdarul munafiquna ang tunazzala alaihim suratun bima fi qulubihim qul istahzi'u innallaha mukhrijum ma tahdarun ayat 64 sanes yahdarul munafiquna at-taubah ayat 64 sanes ya nah hilap deui nyata ingat jadi cek Allah yahdarul munafiquna orang-orang munafik merasa ketakutan angtunazzala alaihim suratun nya angtunazzala alaihim kalau diturunkan kepada mereka suratun satu surat tunabbiuhum bima fi qulubihim yang menceritakan tentang keadaan isi hati mereka. Jadi yang munafik mah sieun gempeur tah teh Pak. Batak lamun aya ulama ustad keur nerangkeun bagaimana sifat tingkah laku orang-orang munafik, gempeureun tah teh. Tapi nerangkeun ayeuna ieu nya gempeur jalma munafik mah tah teh. Sieun kanyahoan tah teh. Nya teu mataknya inilah nya hadirin jamaah rahimakumullah. Nya nah jadi itulah nya jadi sampai dengan ayat yang ke-63 ini ya Allah menceritakan tentang bagaimana sifat tingkah laku orang-orang munafik. Itulah makna tafsir Quran surah An-Nisa sampai dengan ayat yang ke-63. Mudah-mudahan ilmu yang kita dapatkan pada malam hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat dan mudah-mudahan kita senantiasa selamanya terus diberikan keistiqomahan dan kita mudah-mudahan dengan kita membahas tentang bagaimana sifat tingkah laku orang-orang munafik, mudah-mudahan kita bisa menghindarkan diri kita daripada sifat-sifat kemunafikan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah